Kulumakli Shale Silvi Takwa Jesucristo, Josi Baum San Mateo. Naftakolong chalik aholbek salish nimash lokal, prochbenake uchachis hunire blish angel. Toha naftakohlak salish loklak kohariba. Chish hunire blitinamit, talachet utubak chiru, ut tarisi li hunchol, sash yankeb li hunchol chik. Holak akalenel ketom, narisieb li karner sash yankeb li chibat, ut tishkeb li karner sash nimuk, uteb li kop chibat sash tse. Toha nakli rei tishki reb li kwankeb sash nimuk. Kimkesh la esh osoptisimbilesh panin yukwa. Chani omakli ni makwal kwankilal. Kaurisimbil chokere chalenchak sash kohlahik li ruchichot. Wanakshin tsokakchak uchinek echkwak. Chakikwe utshek ekuga. Shinsik korochnal uchinek ul salerochoch. Shintuski uchinetikib. Shinchaherk uchinerulani. Shinkwang satsalam utkoshineril chak. Tuhanakte chak okriti keshchol. Kakwa. Hoketa bishat kil chita tsokak utshatkak eta chikwak. Malakshat kil chita chakikakbe shatkak eta chiukak. Hoketa bishat kil chimaga akochusnan utshatkak ultakikin malakchitustukat utshatkatikib tachak. Hoketa bishat kil chichehat malaksatsalam utkoshatkil tachak. Chakebre utlirei tishye reb renik chichyan linkere. Hochinal honimal shipanochak reb linkop itzinain kashal kokeb ve lain shepanochak. Tuhanak tishkir ki reb likwankeb sa shteuk. Elenkesh chikuma uzilambilesh. Akyukesh salisham linkanachuk. Kaurisimbil chokre lakza uteblak angel chiru. Panakshin tsokakchak utinkashi neke chikwa. Chakikwe utinkashi kekuga. Shinsik kochosnal utinkashi nekul erikin. Shintuski utinkashi netikib. Shinchaher shinkwang satsalam utinka shinerulanicha. Tohanakte chakok kuyeban. Kakwa hoketa bishat kilchak chitat tsoka chitachakikakwe chimaka akochusna chitustukat chichahat malak satsalam utinka shok angelak chakum chakebre. Utan tisumeb utishye. Relik chikyal ligyere nakhochinal khonimal inka shebanu re hunak re pain li kashal kokeb chimkokwe lain shebanu chak. Uteshik ebain salitok mamak chihonelik. Uteblitike chol teshik salihonelik yua. Ratin likakwa
Jesús aluchita kwa kana kweli kishpanu di santo hermano pe. Pantyo shakwe akpasan, nakshakuch pe inituam chiku. Tuaten kakwilao, ishtabash nyalali papamikeo. Jesús aluchita kwa kana